20 lat później, czyli spotkanie ze szkolnym kolegą w mieście G, gdzie czas jakiś zatrzymałem się w drodze na pewien płaskowyż andyjski. Więc tutaj, stary, w twoim mieście goszczę. Nieduży pokój, ale lubię go. Poddasze widzisz, siadaj tam przy oknie. Przestronny widok, jasna dzisiaj noc. Ja już muszę iść. Spokojnie, stary, nie ma tu pobudki. Przyszliśmy ledwie, już czy uciekać chcesz? Herbaty zrobię, dobra rzecz po wódce. No a w ogóle nie tak późno jest. Ja już muszę iść. Pamiętasz, stary, dawne czasy szkolne? Najlepszy byłeś w całej siódmej B. Potęga w bójce i w nauce orzeł. Rój dziewuch wtedy w tobie dużył się. Ja już muszę iść. Co z tobą, stary, jak papuga trujesz? Pijany jesteś, masz herbatę, pij. Odpoczniesz chwilkę, trochę wyparujesz. A potem, bracie, gdzie cię pędzi mkni? Ja już muszę iść do żony, bo mnie całkiem z domu przegoni. Niech to licho trzaśnie, kapelusz popraw. No proszę, nie płacz już. Lecz sam już nie wiem, może popłacz właśnie. A jakby coś tam, no to wracaj tu.